Televidente bombinina, otra edición de Time Out. Ahora en Time Out tenemos un gran honor de junto con nosotros a nuestro representante máximo del Movimiento Olímpico Mundial, se refiriendo a Nicole Hubert, con quien nos hoy papia arriba preparación a Río, porque Río está un par de días más, nos tiene y juega en el Olímpico de Río 2016. Nos vemos en Time Out. ¿Qué es el que nos está conversando con Nicole Hubert? Televidente, danke porque nos conocemos junto con Nicole Hubert del Comité Olímpico Rubano. Nicole, contanos cómo está trabajando con la preparación para jugar en el Olímpico. Bom, Clarete, estoy trabajando. ¿Tú costa on time? Sí, ahora, ¿no? As we speak, falta 150 días. 150 días para jugar en el Olímpico de Río. Y me cabe bien por Río, un viaje más. Por cierto, otra luna. Trabajamos en nuestra última reunión de comisión de coordinación. Y ahora nos lo va a 10 viajes a Río, a través de 7 años para percurrir para todo el mundo. Y me pusiste con toda satisfacción que costa totalmente arriba el programa. Dentro del de budget, y eso es algo muy importante. Muy importante. Muy importante. Que, contrario a la vega anterior, eso nunca notado de caso. Y en el full arriba programa, tiene alguna, naturalmente, dificultad. De manera que todo el comité organizador se haya, pero está bien muy bien. By the way, para bien como se dice ya hoy. Danke. Papi, éxito, me tiene que entender nos mundo de ser la femenino, especialmente en la Rúa, especialmente están tomando rienda de un documento traje, un documento viva, para bien que vos digas, keep it up. Y me quiero felicitar también, muy en particular, atleta nan, y dirigente nan, y entrenador nan, femenino deportivo. También atleta nan, joven dama nan, que está practicando deporte, pues eso es algo que nos estimula en el movimiento olímpico. Ding, ¿vos estás preparada? Bueno, la no se cambia el tema de viaje. Comité Olímpico Internacional da el momento de decir nos quiere más gente mujer del deporte. Sí. ¿Vos estás habitando? Absolutamente. Si nos WAC, nos Asamblea General, ¿no? De COA, WAC, más y más federación tiene gente mujer incluida en mundialmente. Mundialmente también. O sea, el Comité Olímpico Internacional tiene un porcentaje, ¿no? Se tiene por lo menos 20% de gente mujer del Tour Comité Olímpico Nacional, del Tour Federación Internacional, del Tour Federación Nacional y Tour Camino que toma decisión del deporte. Es algo que aún no logra, pero si voy a, por ejemplo, COA, nos tiene 9 miembros de la directiva, 6 de gente mujer. Está solamente 3 gente hombre y voy a de verdad que gente mujer está trabajando muy duro, muy precisa, está muy seguro en el local que quiere y nos está ayudando muy con ya, formación y entrenamiento y preparación para no importar mi hijo en el local que está haciendo. Pero a nivel internacional, en el momento de una preocupación, el crecimiento de atleta no femenino. Sí. ¿Es un buen comienzo, comenzamiento, pero comienza sí. ¿Cómo va después? Está yendo muy bien. En la última edición de Wegenan de London, estaba casi 50%, no está llegando casi 50-50. Ainda no full, Río tampoco lo nota 50% ainda, pero sí está yendo de hobby con dirección. Ahora que nan, hoy en día, gente mujer está competiendo en tour deporte, con gente hombre está competiendo hasta en el Wegenan de London a agregar boxeo femenino. Esta es la última adición que está en Mester. Y me está muy contento de visa, por cierto, que lo contrario, ¿no? Camina con, por ejemplo, el andamiento sincronizado es el único deporte que camina con. Estaba limitando a la gente mujer solo. También vieron, no es vegana olímpico ainda, pero sí a nivel de campeonato mundial. Y me tiene esperanza que pronto vegana olímpico también lo permite a la hombre de sincro. La que no se ve en Time Out Cortica es que los bimbiacos y más para Nicole Hubert. Presidente, danke porque nos conocemos junto con Nicole Hubert del Comité Olímpico Rumano. No soy representante del Comité Olímpico Internacional. Nicole, ¿habita de board del Comité Olímpico Internacional? Miembro del Comité Olímpico Internacional. Miembro del Comité Olímpico Internacional. ¿Cuántos miembros está? 50, ¿no? No, 5 máximo, y de cual me te quiero ver que no, si me no te gira, estoy viendo para 25
henne må hen. En amica lei, che bella. E tu hai bisogno di 5%, ti ricordo. E in realtà è un po' di lavoro, ora sì. E sei, hai usato un po' consciente di te, e cada viaggio che ti aggrega membro di nuovo, ti percorrà per hinca mais gente mulher de deporte e na mesma hora proponi na mesma cana um caminho e isso é algo que não está não está assim na fácil, pero sim tem gente mulher hobby qualificar hobby interessar hobby dedicar na deporte que está aspirar para virar membro de comitê olímpico tremendo quatro deporte ou quatro venue no Brasil que lhe vai dar mais atenção no futuro. Bom, tradicionalmente atletismo tá é venue que tá passou o atletismo tá é deporte de mais grande de Wegener Olímpico é venue tá é um de mais grande depois seguir para treinamento etc dois deportes de mais grande de Wegener Olímpico atletismo com treinamento e me daquele é viaja aqui por motivo não histórico e por motivo não futebol não futebol não tanto. So, den Wegener Olímpico futebol na tá grande aí. Ainda. É tá undi e deporte na tá 28 deportes tem. Pero hecho que é tá tum lugar den Maracanã e esse aí cita tá um estádio histórico. Hobby Henelo Baywak e estádio aí e na tá vai ter a opening e closing ceremony também, não? Den Maracanã. Des na renove full, bobis, eigenlijk é e carcas só a queda na traje full de novo na no baixia bom pero é carcas só a queda e babaque está hobby bonita mesmo hobby bonita você se vou comparar por exemplo com Beijing é bem grande rio também está hobby mais simples hobby mais pelo que está estádio na arquitetura etc está hobby mais humilde me tá pisa então naturalmente Beijing está 40 bilhões de dólares na inversão. Exactly. E esse é o Wegener Olímpico de Rio não por a forte mesmo, não? De okay. Uma cidade, ou de um país, que está de uma crise enorme, enorme, está onde a crise está de mais grande, um creme econômico de 3% aqui. Okay. Ou seja, não tem tanto espaço financeiro. No momento que 7 anos passar, Rio agora elegi, estava pronosticar que o Rio, o Brasil, lo abrir a economia de 5 de mais grande do mundo no momento aqui. Para não pronosticar tanto escândalo de corrupção, tanto problema político, que tem um presidente, Dilma Rousseff, que no momento aqui tem um approval rate de 6%, não? Que tem uma movimentação contra a sua pessoa mais forte mesmo. Estranho que a zona, o Wegener Olímpico está full a parte de isso. Tem um approval rating de 70%, 80% ainda tem em país. Cultura deportiva está hobby alto. Está hobby alto, não? E apesar de estar tá hobby cuidadoso, contrário ao Mundial de Futebol na Rio, ano passado, dois anos passados, que você mira que o Wegener Olímpico sim, assim, é hobby inteligente, na nota que tem arrogância, você na invertir hobby de um legado, de um legacy que o Wegener está lá atrás, e na percurar hobby cuidadosamente para o legado e tá importante, botava uma infraestrutura massa impressionante de carretera, na tunnels, infraestrutura de cidade tá hobby mais melhor e me por bisé passou me tá por de ano 1929 visitando Rio, por isso um par de viagens para Aia, não e último ano 7 anos dois viagens para Aia me awak e cidade ah desenvolve está impressionante. Comparação de beach falando naquele ponto mais caído. Não, essa é Tassina. Minha tem com ele? É Tassina, é arriba Copacabana. Essa é onde é o estádio mais espetacular, mais bonita mesmo. Tem um outro sentido, é Sambódromo, que é o sítio de carnaval, também está o sítio de tiro com arco, desse archery, e o finish de marathon, ou seja, também tem algum, cria um backdrop impressionante para o Wegener Olímpico. Está onde é a cidade mais espetacular que tem no mundo. E essa é Tassico, é imagem na televisão também está hobby, hobby bonita e nossa espera importante com nossa espera que o povo de Aruba porta clavado diante da televisão 5 para 21 de agosto está em fechamento claro mundo pero nós me espera de verdade que viaja aqui na Boac e Wegener Olímpico Boac nos atletas nós tem nem momento aqui 5 classificar acaba e nós tem alguns na caminha ainda tem chance 3 mais então se me der até o weekend que também aqui em total não está 17 atletas com a curva tem 10 deportes e pouco a pouco é só não pode cair a fogo Wegener Olímpico não tem um CSN não um nível hobby alto caminho com solamente em milhões de mundo participação. Bamberg, porque era bem tocado um rato de sincro.
A mí también es orgulloso lugar de Michelin, entonces Michelin hace lo que quiero con Luke. Absolutamente. Los 5 grados. 10 años pasaron, Nicole, 15 años comenzaron. Nos estamos cocuchando con Sengro. Cocuchando con Sengro. Y pues nuestro sac. Ahí no llega, ¿no? El camino está muy largo. No se logra en 4 años nunca nos vida. E mi stupirà mas, ex mal 4 anni. Gis pensa, Claret, che solamente 24 di gentil mondo, no? 24 di vet, 8 team, di miles e miles di atleti rond mondo che praticano deporte qui, sa che è un deporte più limitato che tiene il programma, contrario a, per esempio, l'andamento che veniva di 900 atleti, atletismo di più di 1000 atleti come Martibai, sa che è solamente 24. E la procedura, il processo di classificazione è stato restringito, cammino con un hobby formale, hobby difficile, che il torneo classificatorio in realtà è stato 4 solo per classificare. E sai, lamentablemente non si cae net un tiki cortico, però non sta bene per altro via. Televidente, nel mondo di deporte, veramente, ha conosciuto un crescimento enorme de último 10 años, si me más pone entre comillas, para sobre de etiqui plaga que nos está hallando. Para etiqui que nos está hallando ahora que no, no se logra hacer cosas tan siempre más grandes de lo que nos tiene 15 años pasado. La placa no es suficiente, nos tú sabes ahí, ojalá que un día nos llegue la fórmula correcta, para nos también un día dice caramba, no tiene siquiera una o dos medallas de buena olímpica. Nicole, para bien, el trabajo grande que está haciendo para Aruba, para un movimiento de movimiento olímpico, para sobre es really an honor to be there. Thank you.